Komisaun Anti-Korrupsaun KAK hala'o sensibilizasaun ba kargu xefia sira kona-ba atu hasa'e koñesimentu iha rejime jurídiku deklara rikusoin. Sensibilizasaun ba kargu xefia sira kona-ba atu hasa'e koñesimentu iha rejime jurídiku deklara rikusoin ne'e hala'o iha salaun Ministériu Solidariedade Sosiál no Inkluzaun, Caicoli, Kinta ne'e. Ba jornalista sira, Komisáriu KAK Rui Pereira dehan, atividade KAK halo sensibilizasaun ba kargu xefia sira kona-ba servisu KAK nian, no mós importante liu prezensa kargu xefia sira. Nasionál sira, kargu xefia sira, oinsá bele bá rejista sira-nia rikusoin. Ida-ne'e maka servisu ohin loron nian ita mai ne'e. Tanba tinan kotuk iha ministériu balu, hanesan iha Ministériu Interiór, lubuk ida maka kona penalti. Iha fatin hanesan, Ministra Solidariedade Sosiál no Inkluzaun, Verónica das Dores dehan, sosializasaun ne'e atu fó hanoin ba parte sira halo servisu tuir koridór ne'ebé iha. Terezinha de Deus, STL News.